Vürst Gabriel ehk Pirita kloostri viimased päevad. Üle kõige on maailmal vaja üht vaba last, kes midagi sel talvel. Vürst Gabriel. Ivo Schenkenberg. Vabadus, kuni veel sa vägi suudad, kuni veel sa vägi loodad, vägi hooli. Põgene vaba laps, vägivald armastab vabadust, tahab ta võita ja vallutada, vägivald igatseb vabadust, enda najale kallutada, vägivald armastab vabadust, armastab vabadust. Põgene vaba laps, põgene vaba laps, see on ainus võimalus, põgene vaba laps, viib eitu maailma vabadus. Agnes von Mönnikhusen. Kuni veel sa vägi loodad, vägi hooli, põgene vaba laps. Üle kõige on maailmal vaja ühvava last. Ühvava last, kes midagi pole kuulnud heast ega kurjast, ei heast ega kurjast. Ei nii ka hästi. Vähemalt ei kukku olla.
Nii.